Thai seklai mamla wngmani kothoma patimung. Gumoti Hangkor Twidu amchaini Salkabai Twichongma kamio tongnai Pusporani Molsom, achomsa khe Sagori Molsom bini thai bagdi hinwi sama bai bagwi bo rwkha kanisa. Phiyaba kanisa manma bai bo kha pungjakliya Sagori Molsom. Taibo kwbang thai sanwi mamla khlai rikha Pusporani Molsomni mungwi. Tai o mamlano twinai thanai bisio Ompi SDM ni bwkhaktwi saklaijak kha. Pusporani Molsomni bebak thai tongmani no Pusporani Molsomno yapharjak kha hwnwi. Obo bai phano bathakliya Sagori Molsom. Haino hai thai sanwi Omorpur court-o mamla khlai riphiukha Sagori Molsom Pusporani Molsomni mungwi. Obo bai belai kheno tekto nangjak kha Pusporani Molsom tai koktwma thumnairokni bwskango dadak sidak wngwi bini khuk khengkha. Nai naidi sinmang pli. Khapangni takhuk tai bukhuk song norok saimano hasteni tongboya borok sogwino saimaya, belaino kirima singcha. Chwng tini ayang khorchaya kaisa thaino twiwi jwngjal yakhaiba nokhorni je holder, yakhaiba bupha thwimani yagulo bisi kwdwkma romwi je thaino dokhol khlai tongo, yakhaiba bini thai. Obono twino je khoroksa bwrwi bai bwrwi borok, khoroksa bwrwi case khlaimani, o bwrwi sabo borokni nukhungni da tamoni case khlaikha, bobono twi khlaikha, yakhaiba boni manthai bwswk tong oro, yo case khlaijaknai tamni khlaijakha. Chwng tini srai srai wngnani bagwi Twidu amchai, Purbo Twicholong, thik o bolong ya, bolongno hinwi mano, obo tolao nok tongo. O nokni harep sakao phai ang mangpili ma tisamani hinkhe puila yango kisisa kami kwcham ba kotor kotor thaiphung thaichuk, oro o lichu kaijak tongo. O lichu thaiphung thaichuk saboni? Bo lichu thaiphung thaichuk bini wngwi tongwi bo da? Bo case khlaijak kha, yakhaiba sekna naijak kha thai. Obono twino chwng rwk salainai, kok salainai. Nwng yang phaigra di, ani gana sambo. Nini mung tamo? Pusporani Molsom. Nini babuni mung khai? Nisad Manik Molsom. Nini o kamini bumung? Twicholong, Purbo Twicholong. Tabuk je nwng chwngno ringmani, ba nwng case khlaijago hwnwi samani, abo sabo case khlai, bobono twi khlai, tamoni bobo hai? O, abo Sagori Molsom ani jaga age, oko chini jaga, babani jaga ba bwsarok jaga ta, hinkhe ang no seknani naiwi, oko ukil rokno court o thangwi case khaijak. Sagori Molsom. Sagori Molsom. Tabuk je Sagori Molsom, nini tamo kwlai? Age ani bachai ong kwlaio ta, hai phano. Nini jat dada okni bachai? Okni bachai. Hwnkhe borok khwnagra di. Nini dada kwthang da tongkho? Kwrwi, thwikha. Thwikha. Nini dada bai bo kaijagwi bwsa bwtwi rok mada marwkha? Maya. Maya. Nini dada bwswk kaijagwi bwswk tongmani pore thwi? Abo 5 bosor rok kanai. Aphuru nini bachai nini dada thwimani yagulo norok bai norokni nogo da tonglang? Ehe. Thangpaikha? Thangpaikha. Acha, hwnkhe tabuk je o thaino twi jwngjal nwng chwngno sahorkha. Obo nono case test khlaimale bobon twi khlai? Abo agele ungko thana rabo khaio, ulo khe ungko sidi kodor hobo age. Aboni pore ang bichar ang paiwi ang rakha. Boni pore Mane nwng kwplai wngkha koto? Agibo? Hwnkhe bai bwswk case khaikha? Waisa age. Tabuk bai wainwi. Tabuk taisa khaio kha? Hwnkhe agibo khe nwng bichar wngwi koto jidi kha jaga mankha? Mankha. O jaga kagoj rok, nini thani manmani kagoj rok to tong? Tongo. Tongo? Acha, o je thaiphung, thaisuk, lesu, oro o kwbangma tongo, kotor kotor. O saboni? Ani. Nini? Sabo kaimo? Baba kaio. Nini baba kaio? Hwnkhe tabuk nini nok le bodi kolo? Ani nok o tola no, oko no. O, are tola o? Hwnkhe tabuk taisa ditiyo bar je case khlaijakmani no. Obo le case choliya to nwng koto tha thangkha? Waisa thangkha. Tabuk tamo hinkho? Tabuk le, o, tai waisa angno rimani kwtal se demand khaio. Tamo bo jaga no san? O, obo nokthai rao, kheto rao, ungko bolong rao sano. Nokthai, kheto, bolong. Hwnkha khe nini bachwi siba nwng le riwi maya diba bono? Oko age rijak, kani kaisa le rijak le. Kani kaisa rikha? Bwsa bwtwi kwrwi bini, nini dara bai? Kwrwi. Bo tabuk borok tong nukhung da khaiwi thangkha? Nukhung poribar alka wngkha. Poribar khawi thangkha bo na bwsa khawi thangkha? Hwnkhe tabuk nwng je oro bolong o harep nokthai noni, tai je jaga rokno twi case khlaikha, abono twi tabuk nwng bwskango court o laisuma tongo atwi da? Tabuk laisunani nangnai khe bwle nokho demand khai khe ba. Nwng le goda gosi rinani bono taisa se? Rinani do, gosiya. Gosiya. Khe? Riwi maliya bono? Rimaya. Khe ang bo takhuk bukhuk achaimani rok tongo, achwng bo ungko khaiwi chanani nang ble. Norok achaisong khorok bwswk tong? Tabuk hwnkhe oko charjona kwlaio ta, masa le, ang oko ani phayung. Abo hwnkhe o age lirmani ba ani phayung wngkha. Hwnkhe achaimani bwrwi mang wngkha, chwla masa wngkha, charjona wngkho. Tabuk charjona joto da kwthang tongbai? Tongo? Tongo. Hwnkha khe o je kwthang tongnai rokno nwng kisa misa se baknai obo hai da wansuk? Ehe, bakya no. O, takhuk bukhuk rokno da? Baknai? Baknai. Hwnkhe bini, nini dara bai bo bwsa wngya phano bini manthai hwnwi norok bono kani kaisa rikha? Rikha. Kani kaisa no bo rimaya? Rimaya. Hwnkhe nwng tabuk je court o case rwlai khe nai na? Aw, aw. Hwnkhe ang bo mwtwi le rimaya, tai le o bono rimaya. Ani chwrai bo handicap, ang bo randi wngo. Aboni bagwi ang bono rimaya. Nwng tini je chwngno nihinmani, aboni uddesho le tamo? Mane bono soito sasinai lukurokni bwskango obo hai da na, bo hai wansugwi nihinmani? Ang je nangmani, je komani abo khainai hinwi nwngno ringmani. Mane kubui ang je jaga sijak tongmani, lukurokno phunuk sinai. Aw, aw, lukurokno phunuk sinai hinwi. Ringmani? Ringmani. Hwnkhe jotono khnathung, tai case ket ang lonya, ani bwsa bo handicap, hwnkhe keu kwrwi, takhuk bukhuk tongphano ano chubanai jat bo wngya, aboni bagwi oko tai khaimaya jat khainani bagwi sagurino tai rimaya jat khaiwi khai rinani bagwi nwngno ringwi tongo. Nini babani bumung tamo se tamo? Nisan Manik. Nisan Manik? Nini khai? Pushparani Molsom. Norok khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song, Kokborok clear wngya, Tiprasa phano Molsom bosong, chwng jotono Tiprasa, Molsom thun Riyang thun Halam thun. Pushparani Molsom bini bumung, nini babuni bumung khe Omor Manik? Nisan Manik. Nisan Manik. Nisan Manikni sajwk, bwsajwk. O Nisan Manikni no tai khoroksa nini dada. Bumung khai tamo? Ananto Kumar Molsom. Ananto Kumar Molsom. Borok jora kaisa o nokhor kaisa o tongmani. Borokni bupha thwimani yagulo jani ja nukhung wngkha. Phiyaba thaini je bumung bwsa joto o Pushparani Molsomni mungwi yagulo bini bwta nukhung khaui bisibani yagulo mwtai chaui thangmani pore mwtai chalang phano bo bini bachwi bai kunu bwsa bwtwi wngriya, hai phano bono khairogwi borok buini nokhoro nukhung khaui thang phano kanisa thai bagwi rimani kokthai kubui bwswk saimanya, chwng ayang bo swngmano tabuk kanisa rima bai wngya, ang taibo se nango hwnwi puila o, o okrajwk Pushparani Molsomno court o case, thana o case khlaikha, bini against o fight khlai laikha, rolai khlai laikha court o, GD mani kokthai kagoj to tong chwng nailainai. Yagulo GD phaiwi taisa court o thangwi case rwimani je, Pushparani Molsomno tamoni bagwi waire wai case rijagwi tong, waisa GD bai paiwi ba, obo ki kubui da case khlaijagwi tong, chwng o case ni notice kagoj rok bo nailainai, norokni bwskango tubunai, yangni mangpili chwng kisa twrwk twrwk khe thangwi naharlainai, o je thaipung bwthai ni mangpili naharna bagwi ang koinai mangpili tisalaino. Oro nuhurwi man tongkha na obo thaipung. Oro o mo onek kami kwcham je thaipung buphang kotor kotor ni bagwi sijago kami kwcham hwnwi. O yang, yang ni guri obo lesu chini o sakani yang o ni mangpili bo nahar bagwi koinai. Norok nugwi man tongkha obo lesu buphang. O lesu ni yagulo bo yango tongphiro, norok nuhurwi man tongkha na yango omo thaisuk, thaisuk mo belai kotorma yang ni mangpili nahar bagwi koinai. Obo thaisuk buphang. Obo tumungno Pusporani Molsomni bupha kailangmani hinkhai, Pusporani Molsomni mungwino tabukbo thai tongo hinkhai, court-o case khlaimani Pusporani ni against o aboni bisingo bo, bo court-o case jidiwi phaio hinkhai, tai waisa tamoni bagwi court-o case khai phirokha, bobo hai waire wai case ma khlaikha. Chwng obo sakani je tai bini thaini mangpili naharlainai, chwng ayango thangwi norokni bwskango kok narwkma, samani norokni bwskango kubui mangpili tongmano manjoknani bagwi, chwng Tripura hacham khlai tongo khapangni takhuk tai bukhuk song, aro o thangwi baki mangpili naharano. Khapangni takhuk tai bukhuk song norok nugwi man tongkha na o je nok thai, je bulldozer bai tanjak, yakhai ba oro o level khlaijak, oro o nok tangnani hinwi Pusporani Molsom je oro o tabuk nok tangwi maya wngwi tongo. Puila case khaijakmano twiwi bo fight khaiwi court-o jidi kha, abo haino kokthai chwng kubui mangpili nailainai, je jidimani kagoj rok chwng nailainai, yakhai ba tabuk taisa next time o yakhai ba haino hai case khlaijakmani thik o thaino twiwi no tabuk nok rok tangwi maya. Abo nokhor kaisani kokthai, poribar kaisani kokthai, khaksa kok khwnama bai, Swrangchati TV channel o mangpili no phunuk glak, o mangpili phunukmani yagulo bo tai kisa mangpili chwng phunuknai. Obo ki kubui da bini baswi legally babe case khlai tongkha, legally babe jodi case khlai khai bo bahai khe jidi manliya, tamoni bagwi bo tini harikha, tamoni bagwi tai waisa case khaikha. Chwng oborokno rwksawi norokni bwskango tububano manjui tongni Swrangchati TV channel.